nga naman nga kaning uh, emotionally involved man kay mo sa politika. Unsa man di? Unsa man ka importante di sa atong day-to-day lives. I'd like to get your inputs on that matter, okay? Join me in my conversation. Na ako sa Facebook at Jiggy Juice. Nasa mi sa YouTube at Tops Media Center, okay? I think we're already live, I hope. Ron, of course, is my man. Okay, here it is now. I think we're live now. So, yeah. Nag-post ko, ana, not because I don't care about politics. In fact, to be honest with you, I love politics. You know, and in fact, I've been a political junkie for a long, long time since the I would say Bill Clinton, President Bill Clinton, and even during the time of Ferdinand Marcos Ninoy Aquino era, I've been following politics, and I've seen many political upheavals, many political events in my life. So I love politics because I think it's very exciting. I think politics is very important, and but primarily, of course, politics is the art of getting things done. Diba? Mo man na gina. No, that's I think more or less the art of according to that book from Donald Trump, The Art of the Deal, right? So mo ginang I think what politics is, and I think it's a pretty exciting topic to follow, and that's number one. I think it's very exciting. It's very entertaining, and I think it's very just I love information. I love knowing. I love knowledge. So just knowing for knowing itself is good to me. But at the same time, I think there's a quote that I love about politics. I forgot who it's attributed to, but it says something like, if you're not involved in politics, you will be ruled by your inferiors. So kung dili kuno ka mag-apil-apil sa politika, you will be ruled by your inferiors, meaning to say nga ang mga dili kaayo qualified na hinuon mo rule nimo kay wa man ka nag-apil-apil hilom-hilom ra man ka diha. So I think that's how important our politics is. But ang problema lang sa uban is mura og grabe ra kay sila ka involved, grabe ra kay sila ka emotionally involved nga mag-away na mga amigo, mag-away na ngano man ato lang karon ng hisgutan, ato lang karon ng istoryaon, ato lang ng istoryahan. Wa may mawa siguro nato kung mag-istorya na ilang ta about unsa man gyud ang pinaka maayo sa ato ang nasod. Unya kung mag-apil-apil ka sa politika, siguro mag-post ka diya, magsuko-suko ka, unsa may mabuhat niya na. Ako, for example, I'll give you an example, okay? I'll give you an example of what I am doing. Like I said, I'm a huge political junkie. I love observing politics. In fact, in my own little way, I am involved in politics. My voice, although it's not very big, it's not very loud, but can be heard in certain circles in politics, right? Unya, at the same time, ako nga usa ka broadcaster, usa ka radio personality, I'm also trying to do my best to help improve our country. Akong gibuhat is that's why we set up this radio station 105.1 TMC to support local artists, local musicians, local bands, local rappers, even local entrepreneurs, local painters. Mo man niya atong rason, pinakadako nga rason ngano nga naata diri 105.1 TMC kay atong suportahan atong mga isig kasugbuanon, isig kabisaya, atong mga silingan atong suportahan mo na atong ipatukar ilang mga kanta nga mo submit mo diri sa amuang sasyonan, i-email mo jiggy@topsmediacenter.com unya kung kapasar gali ato ipatukar sa kanginan, wa man problema. So mo na nga akong contribution sa nation building because I believe
nga kung ang imuhang entertainment industry healthy and robust, you know, so it will spur economic activity and naay mga panginabuhi ang atong mga kaigsuunan nga mga singer, ang mga artists, okay? Unya paghuman niya consistent niya pwede na sila nga mag-focus niya na unya wata kibaw nga kanida yung mga artist na to diri sa syudad sa Sugbo sa Visayas. Pwede na motokar sa Manila or if not pwede motokar na sa kalibutan, di ba? Sa Amerika, mag-world tour na sila. So, kana magong entertainment industries o sa kanasod, usa na sa mga pinaka-importante nga industriya. Mo man ay sekreto gyud sa Amerika. Ang ilahang sekreto sa Amerika is kana gyud ilahang entertainment industry, kanang Hollywood. Kay kana magong entertainment industry, mo na maka-mold, mo na maka-change sa mga utok sa tao para muganahan sila mo palit sa atong mga produkto. So naaragod ka ng K-pop, for example, ka ng K-drama. Nganong man ang niya una, sus, di ko ganahan ng kimchi, my goodness. Di ko ganahan ng kimchi. Muram to nag-ilok, untaon og lami, oy. Mao lagi niya paghuman, eventually murag naganahan naman hinong ko. Asa man ko na nagikan. Gikan man na silang entertainment industry. Gikan man na silang K-pop. Nganong ganahan to og Korean food, nganong ganahan to Korean fashion. Gikan man na nila. Gikan man na silang entertainment industry. Muna importante kay ng entertainment industry sa usa ka nasod kanang Hollywood. Ngano man kuno nganong ang atong ubang mga kaigsuonan nga naman sila American dream nga wa man tay labot. Dili man ta Amerikano. Kay ang Hollywood mo man ilang gibaligya ang American ideals, an American way of looking at the world. Tanaw karon English magay ko gali, di ba? Bisaya. Mo lagi pasaylo ako kay tungod sa Hollywood, tungod sa mga entertainment industry sa Amerika. So mo na nga akong contribution. So ang akong pangutana kani karon is sige. Kung importante kay ninyo ang politika kay mo nay maka tabang sa atong mga kaigsuonan nga ang ato ang nasod ma-progressive nga maanindot nga hayahay nga ma-peaceful. Be unsa man kuno inyong gibuhat kuno be? Sulti kuno unsa man inyong gibuhat sa inyong own field of expertise, sa inyong personal lives nga ma-improve na to ang atong nasod. Si Michael Blanco Bardok. Okay, si Ron mo na ang atuang tech guy, mo na ang atuang person behind the scenes. So ayon na si binuangi si Ron, ha? Kay kani si Ron, importante kay ni. So atong gisgutan karang buntaga is unsa man gyud ka importante kuno ninyo ang politics. Nganong passionate man kayo mo, nganong mag-like man mo, nganong mag-cancel mo, nganong mag-block man mo sa inyong mga amigo unta atong una. Nga karon dili mo ganahan sa ilang mga pagtuo, sa ilang mga post niya, inyong i-like. Ano unsa may mas maayo siguro nga, diba ka mas maayo yun nga, maminaw mo sa mga ideas na sukway sa inyong kaugalingon. You have to be able to be open enough to listen to people that disagree with you passionately, vehemently. Kaya importante man na, kay parang imuhang mga pagtuusad, ma-challenge po ba? Kaya wata kibaw ang imuhang mga pagtuo diha sa politika or whatever it is nga imong pagtuo diha kay imuha ra nang gisulti sa imong mga amigo ug amiga sa imong mga bubble. So wala gyud mo disagree nimo. Shout out Martin Andeles, daghang salamat sa inyo ang pagpaminaw diha ug pagtan-aw sa atong YouTube channel at Tops Media Center. Okay? Daghang salamat. Kung ganahan mo chat, ganahan mo join sa atong conversation, please go to our YouTube channel at Tops Media Center. Ron, mura kinanglan man ni og kaning password. Maybe what you can do, Ron, is come here inside the studios and enter the password so we can join the chat group. Okay, Ron? Thank you. Ron, no? Mura kinanglan siya og password, no? There you go. Anyway, so muna siya. Shout out once again to Martin Andeles. So Liang An O. Tando Solo apila. Unsa may imong contribution dia Tando Solo? Nganong atong mga kaigsuonan nga mag-apil-apil man gyud ni aning political conversation. Kibaw ka
Ako, I'm a political junkie, like I said, and I've been following American and Philippine politics for such a long time, right? Unya, ako gali, akong feeling, ang murag kuwang pa man ako ang nahibawan sa politika. Kay complicated gaining politics. Grabe kay ka complicated. It's very nuanced and you have to know the full depth and breadth unsa gilapdon o sa gilawmon sa istorya before ka magpataka diag post. Unsa pataka lang mag-post yang uban diha nga murag sikinsa. Kaning inyong buhaton is magbubasa mo unya maybe temper it with a little humility sad ba ayos magpalabig kaning panghambog nga murag nakibaw no gid mustanan kay kanang politika puwerte na ka complicated kaning atong giistoryahan karon modagan pa ni og 30, 40, 50 ka tuig kung imong tubayon unsa man gyud ni nganong what's wrong with the world today, what's wrong with Philippine politics today, and what's wrong with the country today, and another question, what's right with it, right? So mo na akong pasabot nga murag kanang politics mo kana magayang mga presidente sa nasod maglisod magana sila og sulbar sa ilang ato ang mga problema. Ha? Unsa naka kita nga dili kaayo ta kaning as perhaps smart as them or maybe you feel like you're just as smart. So maybe you can participate but maglisod magana sila nga dili kayo bright kita ninon nga medyo ang ato ang nahibawan sa politika apiki nga kuwang-kuwang pa dili pareha sa ilahang nahibawan nga porte nag yung lawma dili magina sila makasulbad sa atong problema kita na hinuon. Well, maybe you think you're smart and well and good, that's okay too. But you know, you have to be able to chop it down. You have to be able to break it down into things that can actually be done, and it has to be within your field of expertise. Muna akong gibuhat, tabang ko sa ako ang pinalanggang Pilipinas sa akong nahibawan sa field sa musika, sa field sa local music scene. Mura akong nahibawan. Ako di mo ko presidente, wa mo ko position. So gawa sinoon lagi. Kung politika ka, gawa sinoon kung naa kay position sa gobyerno, then maybe, of course, politics should be consuming you. Should be all important to you. Should occupy a lot of space in your mind. Pero kung dili ka politika, kung dili ka wa kay position, then imong buhaton is, of course, dili man na kayo lisod siguro nga imong buhaton mutabang ka sa imong field of expertise dihang lugara, dihang dapita makaapekto ka sa imong nasod, sa imong syudad. Mo na imong buhaton siguro. Sir, ma'am, with all due respect. So kamo diha nga sige post sa social media about politics. Unsa may potential positive contribution niana. Nganong nindot man na nga sige tag post, sige tag pangaway, sige ta og kaning block, sige tag unfriend, sige ta og kaning post. Unsa may naka-importante niana. Obe. Sulti ko nako. Kamo diha Martin Andeles, kamo diha Liang Anaw. Katong mga kaigsunan nga ni Mina og ni Tanaw na Joel Lim. Unsa man imong contribution sa nation building? How will you make this city a better place to live in? Does your posting and joining the national or maybe even international political scene affect your life? Does it make the country a better place? Yes or no? And if yes, then unsa man, in what way? Of course, I believe nga kanang conversation, of course, is important. But it has to be an ongoing thing. It has to be. In fact, that's why I usually end my post with a question, because I believe in the gospel of I don't know. I know for a fact nga we all have blind spots. I know for a fact na natay mga lugar o mga butang nga di ta makakita kay dili man ta eksperto, or maybe even experts themselves are blinded by their own expertise. Some people are even too smart for their own good. Kani si Richard Hederiano, na interview man niya nako dili pa lang dugay a few years ago. Unya, I think nahitabo ni Richard Hederian man god was mura og he became too smart for his own good. Although katoy ang gisulti nga sub-Saharan kuno ang nasa Mindanao is correct.
ang atong economic index namo measure ng economic index sa usa ka nasod ni gikumpara niya kay naam to siya sa usa ka programa nga mura og naam siguro to siya sa BBC or whatever. Para makasabot ang iyang interviewer unsa ning Mindanao iyang gikumparar sa sub-Saharan because mo man economic index. So kung pareha mo anang economic index sa usa ka lugar mas makasabot ang imong ikastorya mo to gibuhat ni Richard Hederian pero he did not have to actually say that kay murag unnecessary ba although he was correct he did not have to say that murag mo lagi I think he's just too smart for his own good sometimes I think he needs to temper it down a little but anyway my point is nga kaning unsa magyud na ka importante diay ang politika sa ato ang kinabuhi nganong passionate man kay nganong sige matag post diha nganong mura matag na expert lang og kalit sa politika nga murag kanang politika ba purti na ka nuanced purti na ka complicated sus kung sabayo na inyo mabuang siguro sa inyong sa rabbit hole sa politics purti yung lawman na. According to Joel Lim, thanks for joining us by the way at our YouTube channel Tops Media Center. If you want to join us in our conversation atong gisgutan karong buntaga sa atong mag-anisay ta Sugbo. How important is politics in our lives today? Joel Lim, for the most people, politics discussion is just showbiz, entertainment for adults. Okay. So mo di ay, kanidang politika din ninyo, guys, gaapil-apil lang mo anin niya kay entertaining. Well, yeah, that's a valid point, I think. I, myself, nagapil-apil masaguan ng political conversation sa Amerika karon kanang si Donald Trump nga ilang bago nga presidente bago lang na-elect nagapil-apil masaguan na kay I know a little bit about American politics because like I said I'm a political junkie and I've been following politics since the Bill Clinton days because it's fun because it's entertaining but at the same time you also understand our situation here in the Philippines too because kanay mo kung Pilipinas I'm sure you guys are aware of our nation's history. Ang atong constitution, gi-adapt nato ang constitution sa Amerika. So, ang ato mga pangitabo diri sa Pilipinas, mura mag-shadow mo itabo sa Amerika. If you notice it, I don't know if you do, but makakita jud og similarity. Sometimes mag-unagi ta diri gali sa Amerika, wala pa yung babae nga presidente. Diri sa Pilipinas, pila na kabuk niagi nga presidente, napugay tay vice presidente nga babae, right? So, kay ang ato magong natay di ba judicial, executive and legislative di ba mo man ang tulo ka branches of government and then gi-adapt man natong ang US Constitution sa Amerika so mo nang ang ato ang mga panghitabo murag pare-pareha ra gyud na hitabo sa mga hitabo sa Amerika pod so that's why I love following both the Philippine and American politics anyway so mo na siya nga ako ang pasabot nga importante na ang mahibaw ta sa politika sa ubang nasod, especially sa Pilipinas ug sa Amerika, kay para makibaw ta, makasubay po ta sa storya ba, kay dili ta murag maignorante po ba. Pero I think it's important to know what you're talking about also. Good morning diha, Jerome Bargamento, Joel Baring. Sir, unsa may imong contribution na ni atong conversation? Unsa may naka-importante ang politika sa ato ang day-to-day lives? Ngano nga murag isog kay ni atong ubang mga kigsuunan. Grabe man kaayo sila mangaway sa ubang mga amigo nila ni atong una karon dili na amigo. Okay, ato ning basahon ko na atong mga unsa ni mga posts nila. Taning tanawon ba? Okay, according to Ferdy Saniel Serna, correct. Chill ra gyud. Shoot lang og Johnny Walker Blue. Okay ra. According to Tiny Nuke Smith, mao gyud bay. Nag-away ang mga old friends. Wala na ni assist sa special mass. Unsa masabot na? Oh, according to Juni Tampos, this was actually posted last night. On the contrary, political discussions shape the economic landscape and the health of the economy can in turn influence political outcomes. So yes, politics is part of our life because politics is about how societies organize themselves. It's inevitable. It inevitably touches upon nearly every aspect of human life. That's absolutely correct, Juni. So what are we going to do about it? Unsa man atong buhaton? Nganong
mag-apil-apil man ta sa political narrative, sa political conversation. That's well and good. But unsa man atong concrete things nga mabuhat para nga to ang nasod ma-improve. I think it has to come down to that because kana mo kung suryat og politika murag sometimes murag nebulous kay na ba murag kaning dili na siya makit-an dayon kung unsa ang resulta bitaw. So fine, yeah. I mean like join the conversation. That's good. That's not a bad idea. In fact, I encourage you to join the conversation, but that's not the most important thing. All right? The most important thing is what you're about to do next. What you're about to do now. Like for example, akong pinaka-importante nga buhatonon karong buntaga, karong adlaw, karong segunduha is kani atong programa karon nga Top of the Morning with me, Jiggy Juice. Atong mag-anisay ta sugbo. Atong topic, how important is politics in our lives today. So mo man ay pinaka-importante. Kamo diya, unsa may importante nga buhatonon ninyo? Na amoy report nga buhaton? Nag-drive mo? Pag sigurado nga, dili ka mabangga diha. Kay basig mabangga ka, sige kag kaning distract sa imong kagalingon, right? Ikaw diha, Bibiano. Unsa man nga ngano man nga importante man ang politika sa imuhang kinabuhi. Storya economy. Kamo diha sa YouTube. Tops Media Center. Join me in our conversation about the importance of politics in our day-to-day lives. Okay? Okay, naapod si King Michael Naharo Hussein. Importante ko na ang unemployment, rise in criminality, political instability, and military and the PNP internal conflicts, investor confidence, inbound tourism, and weakening of the peso. These are very valid topics. So yes, of course, they're important. According to Jonathan Ganciar, gagabi po niya gipost, maka-effect yun na. Look at what we have now. Daghang addict, drugs is rampant. I even saw sa carbon nga suyop sa kariton na lang. Di na mahadlok sa dako. Nag-impact ng lumulupi. Unsa man gyud current incident sa drug use mo di ay? Grabe ba? I think manggod kanang mga anecdotal evidence bitaw kanang anecdotal evidence kanang bitang makit-ani mo sa tubangan nimo kanang madunggan nimo sa imong silingan mora gyud na siya anecdotal evidence na siya that does not represent the whole. So I think kung maghisgot mo gata og kaning mga inana nga butanga, I think it's important to find out unsa may numbers, unsa may figures, unsa may nahitabo dai sa kalibutan regarding or sa Cebu or sa Pilipinas regarding ani nga butanga. Na ini text nako. Kinsa man ni? Si I think this is Martin siguro ni Martin Arndales. Importante kayo ang politics, Sir Jig. Kay politics to me could change almost everything in your life. It can even change the color of your life. It could turn good people to bad and vice versa. O ba? Unsa may concrete example ko na bi? Unsa man unsa ang usab man imuhang kolor? Ngano man di ay mukayod lang sa ka? Ngano man di maninguha lang ka sa imuhang buhatonon karong buntaga? Unya kung naakay mabuhat sa imuhang field of expertise. For example, kung kuan ka, let's just say kung entrepreneur ka, maninguha ka imong negosyo mo lambo para makahatag ka og trabaho sa imuhang mga kaigsuonan. How about that? How about doing that? That will certainly help the economy, right? Kung artist ka, maninguha ka nga mulambo imuhang career and maybe mutabang ka sa career sa uban nga nagsugod pa, muhatag ka advice nila para masayon-sayon ilahang pagsugod sa musika. Inana ba? Again, there's nothing wrong with joining the political conversation, but that's not that important yet. Namanggoy adlaw para niya na gitawag ng election day, right? On election day, that's where you're gonna show your vote and show how you feel about the current state of things, state of affairs, right? And kung ganahan ka mangampanya, then yeah, sure, you can join a political party. You can join a
political ideology. Pwede sad. Then in that way, uh, then politics should be all important, all consuming to you because ni volunteer naman ka. Pero kita nga naninguha lang sa ato ang different careers, different endeavors, different lives, then siguro mas importante siguro nga kung ganahan ka maka-affect og change, kung ganahan ka ang ato ang syudad sa Sugbo mulambo, kung ganahan ka ang nasod nato mulambo, then you do it in the field of your expertise. Kanang maayo ka, kanang manggiitan ka ba para na kay dako-dako nga contribution. Unsa may contribution nimo aning atong panghitabo karon? Be. Pasabta ko nako, gawas sa pangaway lang sa social media. So muna siya akong pasabot. I'm not saying politics is not important. In fact, it's very important. Pero daghan pagkaayong butang sa imuhang kinabuhi nga siguro dili magina siguro top 20 kanang politics kung hanonaon gyud nimo. Wala man siguro sa top 50 gali nga buhatono ni morong adlaw karong simanaha na biyon sa may buhaton nimo imo pang ilambay ang basura sa gawas, di ba? Pag-anda pa kag pamahaw, mag-anda pa kag paniudto, imo pagliguan ang inyong ang inyong iro, di ba? Di ba, di ba? Napay iring nga pakano ninyo. Daghan ba kay kag buhaton before ka maabot ng politika? Plus, dili pa gina field of expertise nimo, wala pa jud ko nakibaw sa full picture. You don't know the full depth and breadth of the story. Wa ka kibaw sa gilamon ug sa gilap doon sa istorya. Unya magpatuga-tuga ka? Well, that's why I think it's important nga kita mo studio sa istorya sa tong nasod, istorya sa kalibutan para medyo ang ato ang problema mangod sa mga tanan nga butang labi ni kanang butang importante ba kay nuanced man kay na daghan man kaayo ng mga butang, daghan kaayo mga kaning kaalaman nga takibaw or natay mga blind spot, natay mga biases, kanang bias lang. We all have biases, right? Kitang tanan, we cannot help it. That's human nature. So, i-factor in na nimo kung dili ka, kung pagtuon nimong objective kay kastanan, imo harang kagulingon imong giilad because you are biased. Whether you like it or not, we all operate in the world using our own set of rose-colored glasses. Natay pananaw sa kalibutan nga ato ara nga pananaw. Unya, that's when we process things. So mo na clouded by bias na nato ang mga thoughts, ato ang mga ideas. So, because nobody is 100% completely objective. Muna ang importante nga paminaw ninyo ang opposing view. Muna nga paminaw ninyo, ang dili ninyo i-shrug off ang opposing view. In fact, importante gyud nga whatever you believe about a certain issue, inyo ang paminaw ng opposite niya. Na importante kay nasaran si Bibiano Espinosa Amores. Importante kayo na nato jig nga naay tarong nga leader. Pero kana pong tarong. Lisod kaayo og wala tay tarong nga leader. Sakto gyud ka. Sakto gyud ka. Mo lagi. One of my favorite quotes about politics lagi is if you do not participate in politics, you will be ruled by your inferiors. So, mao na siya nga mag-apil-apil gyud ta sa politika. In fact, mas maayo gyud siguro nga mudagan siguro ka Bibiano, ha? Basig padaganon ding mudagan og barangay captain si Bibiano Amores, pwede ba ning dagan? or whatever, right? Join me in my conversation at Tops Media Center on YouTube at Jiggy Juice. Okay, and we'll get back to more of this conversation sa atong mag-anisay ta Sugbo. Okay, we're just gonna go on a commercial break and we'll be back. Okay, don't go anywhere. Join us in our conversation sa Tops Media Center on YouTube at Jiggy Juice on my Facebook page. You can even text me at 0962746335. Let me just get that phone number because I haven't still memorized it until now.
627463537. We'll be right back with Mag-anisay ta Sugbo, the importance of politics in our day-to-day lives. It all began with Sabado, Wednesdays and Saturdays from 7 to 10 p.m. hosted by no less than the Chancellor of the University of the Philippines, Cebu, Attorney Leo Malagar and his team, of course, Tambag Mo Chansi on 105.1 TMC. experience the Jess, maayong bungkag sa atong tanan. Welcome to Top of the Morning. I'm your host. My name is Jiggy Juice, and you're listening to 105.1 TMC, broadcasting live from over 2,000 feet closer to heaven here at Tops. You know how it is in radio, height is might. So ato ang signal, siguro pinakakusgan ato ang signal sa tibuok Cebu. So, natay mga tigpaminaw nga layo na kayo. Natay mga tigpaminaw sa karkar ko, no? Bag-ola ko nakagadaot og text. Nga natay mga tigpaminaw sa karkar. Kamo diya, asa man mo dapita na minaw namo. I-text ko na ko, 0962-746-3537. Ganahan ko makibalo. Unsa gid kalaya ang atong signal. Ang atong gisgutan ko ng buntaga man good. Ganahan sa gumo apil mo sa among conversation diri is sa atong mag-anisay ta Sugbo, how important is politics in our day-to-day lives? Nganong passionate man kay tanganong mangisog man tanganong mag-block man tanganong mangaway man ta unsa man ning politika day ngano importante day kay ni maunsa man ni siya kung inyuhang i-block siya maunsa man ni siya kung mangaway mo nila maunsa man Pilipinas manindot ang inyong gibuhat sa inyuhan lang gipadato si Mark Zuckerberg inyuhan lang gipadato si Elon Musk sa X so inyong gibuhat kung mangaway mag usa ka kaning influencer
inyo lang na siyang gipadato kay kibaw nga no. Kung na-engagement sa iyahang social media, pasabutan na makakwarta siya. So, gitabangan ninyo na siya. Wata kibaw gali. Na ilang gibuhat. Kato kang Richard, basig, gistalk lang mo. Basig gipalagot lang mo para mo comment mo. Nasuod mo staro. Nasuod mo staro. Kani sila kamausan ni sila. Mo stir og kaning controversy. Kamausan ni dili ni sila mga bugo. So pagbantay mo. According to Jerome Bargamento, mo activates rako sa akong point of view about politics. Kung naay political turmoil, politics is like a religion. Sakto juga. Lisod kaayo, tugkaron, healthy conversation lang good, walay bastusay. Kayang politics plays a vital role nga maporma sa usa ka nasod, pero dili lang puro politics. Sagulan po nato og economics. Sagulan po nato siguro og ang ato ang mabuhat. Siguro mangutana ta. Sige, di ba? What's his name? JFK? He said nga, ask not what the nation can do for you, ask what you can do for your nation. So maybe mo na siguro yung buhaton siguro. Pangutan ako noon sa mabuhat mo sa syudad sa Sugbo. Dili kay maghuna-huna ka, maghuwat ka, mangaway ka, nga naay nindot mahitabo nimo. Imong hunahunahon unsa may mabuhat na ko mo lagi nga akong gibuhat sa ako ang kinabuhi is motabang ko sa ako ang mga isig ka artist, motabang ko sa atong mga silingan nga singer kay para ang ilahang kinabuhi mo lambo, para nga to ang industriya mo lambo, para atong syudad sa Sugbo mo lambo, because the entertainment, the music industry of a city is important. Mo na makastir og economic activity and hopefully economic progress. Right? Sakto juga Jerome Bargamento kanang politika mura nagrelihiyon nga lisod kay tug karon nga sakto sila tanan. Unsa gin na quote nga ingon nga in an arena, in a field wherein everyone thinks they are right, most likely the logical conclusion is everybody is wrong. Basta, tumalik ko na to ha. In a field wherein everybody thinks they are right, the logical conclusion is everybody is wrong. So, ay mo pinamay diha kanang politika puti nang ka-complicated. And just like religion, wala na kahumanan. It's just a matter sometimes of personal opinion na gina siya kay pero kung mo argue ta atong tagaan og metrics, tagaan atong numero, kanang numero, di ba giningon lang numbers don't lie, di ba? So kung naa kay i-criticize, i-back din og kaning numero nga unsa man. Ato ang crime and peace and order in the Philippines is getting worse. Then numero na yun, pila makabuk ang this and that. Atong drug use is increasing. Kita akong numero be. Tinuod na or gastorya lang ka imo ra ng anecdotal and personal opinion. Ayo pag kana mga butang dili na a matter of opinion. You have to lay down the facts, okay? Dili na siya ingon nga nakakita man ko og nagsuyop dito. Assumption mo dai nga kaning grabe na dai kayo ang kuan ang drugs. Imo nang tanawon ang big picture. Mo na nakapait na to. Ang atong mong tanawon gud. Well, you know, like this is not just you guys. I'm guilty as charged too. Ang atong mong pananaw sa kalibutan. Limited na kayo, myopic na kayo. Dili ata mo tanaw sa big history. Dili kayo ta pirmi mo tanaw sa big picture. Atong tanawon sa ato ang usara sa atong makitaan sa atong tubangan. So mo rin nakaapan ana kay ang ang ato ang nakatunan ang ato ang naabtan sa ato ang pangutok murag limitado ra kayo, dako kayo ni ang panahon nga ni agi sa historya sa atong kalibutan. So dili ginan matugkad ang tanan, lisod jud kayo. So ang atong buhaton ni ani is kani nga sulti sa atong opinion but with humility sa gamay ba nga. Actually, I don't know everything but mo ni akong personal opinion. I cannot feel strongly about this because wa man ko kibaw gyud sa tanan gyud. Naam jud ko'y blind spot, naam ko'y bias, naam ko'y wa na hibawaan kay wala man ko nakibaw sa full breadth and depth of the conversation, of the topic. Kay nuanced man kining politics.
unsa may gilawmon ana, unsa may gilapdo na ng istorya, wa ko kabaw. Naara ko'y nahibawan based on my own personal opinion. Mo ni ako nakitaan sa ako ang personal eyeglasses, ang akong worldview mo man ni. So mora sa ako ma-contribute. So murag dili kayo, it's not much, right? So kung mo contribute ka sa imong field of expertise, diha siguro ka epektibo nga ang ato ang syudad sa Sugbo mo lambo, ang ato ang nasod mo lambo, di ba? So siguro natong buhaton. Jerome Bargamento says critical thinking is difficult when you realize that thinking is critical. That's a brain twister. What do you mean? Once again, join us in our conversation at Tops Media Center on YouTube, at Tops Media Center on Facebook, at Jiggy Juice on my Facebook page. Okay. By the way, bago ra gyud ni abli ang International Travel Festival, I'm gonna be leaving in a while. Okay, I think the Department of Tourism Secretary is in town, si Cristina Frasco, and I think all of the players of the hospitality, the hotels, the airlines, the restaurants of Cebu are all there. In fact, our friends from Tops are there in full force. Mayong bungkang sa atong mga kaigsuunan sa Tops booth. We're gonna be there. Myself, I'll be there. Say hi, palihog, sa atong Tops booth. I'll be there in a while. Kuya Magic will be there. Yes, napildi ang ato ang Lakers lagi. Mo lagi, sus, nagilubong man tayo niyo. Mo lagi, bong. Sound tamaning, amud si Lebron, good. Good, ginabuhat si Luka. Anyway. So guys, mo na lang ako ang final message, right? Let's all continue learning. Continue maybe reading, catching up on our reading kay natay mga siguro mga butang wa to kabaw, maybe ang atong pananaw sa ato ang politika siguro kaning mabaw ra kayo, limitado ra kayo kay mora man ni atong nahibaw-an. So tanaw ko no ang gilawmon o gilapdo na ng istorya. Tanaw ko kay nuanced magyanadaghan kay sa may binisay ang nuanced kanang politika kuan magdaghan kay na mga gamay nga butang wa ta kabaw nga kung dili ta kabaw murag we don't see the full story, murag ato ang opinion murag apikira ba. So that's why we need to study some more, and whatever it is that we post, be a little humble about it because you don't know everything, right? I don't know everything. Like I said, this is a quote from one of my favorite comedians, Bill Maher. I preach the gospel of I don't know. Maura gyud ako nahibawan nga dili tanan nako mahibawan. So I'll just leave it at that. Please continue this conversation. I'd like to continue this conversation in the socials. Please join us at Tops Media Center on YouTube. Join us on our Facebook page, Tops Media Center. On my personal page, Jiggy Juice Serna. That's Jiggy Juice. I'm actually live now on my Facebook page as well. Thank you so much for joining us in our conversation. Let's do it again next week. Top of the morning every Mondays through Fridays, 8 a.m. till 12 noon. Mondays through Fridays here in 105.1 TMC. And don't forget, tomorrow it is Tambag Mo Chansi with no less than the Chancellor of the University of the Philippines, Cebu, Attorney Leo Malagar with his team from UP with their show called Tambag Mo Chansi. Join them every Wednesday and Saturday evening, 7 to 10 p.m. That's Tambag Mo Chansi here on 105.1 TMC, the most Cebu conversations, the most Cebu music, the most Cebu shows. Listen. Walay lingaw.